vítima dezastre naturais hanesan anin sobu uma, rai halai no ahi han uma, ne'ebé akontese iha tinan 2022 no 2023 hamutuk xefe família 156 simu ona materiál rekuperasaun. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl Domingos Alves hateten, sasán rekuperasaun ba vítima hirak-ne'e fahe tuir kategoria kondisaun uma hanesan uma aat totál, uma aat natoon no aat kmaan, no osan ba maun de obra nian. Iha Baucau simu ona materiál rekuperasaun ba vítima totál 156 xefe de família. Ho kategoria tolu, ida mais elevadu, elevadu ho natoon. Maibé, sira simu materiál ne'e tuir kategoria ne'e la hanesan. Ida mais elevadu ne'e, ne'e estragus totál. Ne'e materiál pakote tomak, la hanesan mós ida be elevadu ne'e, la hanesan mós ida natoon. Ho nia nominál montante osan ne'ebé apoiu ba transporte maun de obra mós la hanesan. Matias Cesário Gusmão sente kontente no agradese ba governu tanba apoiu ona sira hodi hadi'a fali sira-nia hela-fatin. Ita sentimentu kontente ka lae? Kontente. Mais ou menus ba oin materiál ne'ebé governu fó ne'e bele kontinua kedas ona halo uma ka lae? Kontinua kedas halo uma ne'e fatin. Mais ou menus ida be fatin identifikadu hotu ona? Sin. Mais ou menus bainhira mak atu halo? Ida-ne'e simu ona bainhira, aban bainhira ne'e komesa. Halo. Karik ida-ne'e bele ona ajuda atu redús ona ita-nia preokupasaun sira ne'ebé durante ne'e? Redús ona. Totál vítima dezastre naturais iha postu administrativu neen munisípiu Baucau hamutuk 156, kompostu husi aat totál hamutuk 21, aat natoon 37, no aat kmaan hamutuk 98. Orsamentu ba maun de obra hamutuk dolar amerikanu 100.000 resin, no fahe ba vítima sira bazeia ba kategoria ne'ebé iha. Feliciano Venâncio Belo, GMN.